Мы на уникальном концерте Aile albomı, в котором принимают участие творческие семьи. Обещают, будет очень душевно. И очень круто, когда традиции как раз объединяются с творчеством, когда родители передают свои навыки, свою профессию, свой талант детям, приучают их к творчеству, к культуре. Таким образом мы развиваем и распространяем свою крымско-татарскую культуру. Unutılmaz o künler, lâkin bizim yaz keçti, keçti bile. Pek quvandım. Bugün bu yır da çıqtı da. O, tap 2006 senesi yazıldı. Emine o vaqıt küçükti, yırladı onı. Pek eyecanlandıq, çünki çoqtan beraberlikte çıqmadıq babamnen. Çoq duetler bar, çoq yırlar bar, oların iç te, oları iç te yapmaya kerek. Deryalardan suv ala, dağdan ağa. Bugün debüt oldı, premyera oldı. Gece-kündüz, aqşam oturıp, gitaranen evde repetitsiya yaptıq. Men bilesem, bu pek yahşı iş. Çünki aile, bu milletniñ temelidir. Bunı bilmek kerek. Eyecanlı pek menim içün, çünki birinci sefer beraber hor sanamızda, böyle büyük sanada. İnşallah, nesilimiz öse, Alla qısmet etse, kelecegimiz bar, demek. Er şey ailede başlana. Aileniñ ötmesinde, tuvanır sözünde. Наши любимчики Fatma Cabbar ve Seyran. И так как kontsert posvyaşçen aileniñ içinde, er şey alinden. Bu ise ana tilimizde böyle bir aileviy kontsert oldı ve müit de aileviy edi. Pek yahşı nomerler. Мне бы хотелось чаще видеть и посещать такие концерты. Pek ğururlandım. Lâkin adamımız tekaran azçaraq bolğanı çataq boldı. Şoğa tekaran canım avırdı. Bilmeyim, em ağladım azğına. Halq toplu-toplu özüniñ kim olğanını duysın ve bütün dünyağa duydursın.